Mau fakamālō atu ʻOtua he faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona ai e leʻo ʻo e ʻAfiona, hono akonekina kimautolu mei he Tohi Tapu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau tui ki ai mo e ngaahi meʻa ke mau moʻui ʻaki. Fakamonū homau ngaahi loto maka, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke mau tali angavaivai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā mo Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau ako Tohi Tapu fakauike ko eni pea mo e kāingalotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau faʻa felōngoaki heʻetau polokalama, pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē hotau siasi ko eni ʻi he vahaʻa ope. Ko e Sāpate ko eni, ko e Sāpate ʻoku fakamanatu ai e mahuʻinga ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e toko tolu, ko e taha pē. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau tokanga ki heʻetau polokalama, tau kiʻi tuʻu siʻi hifo heʻetau lele mai ko eni, tau kamata mai foki he tohi Mātiu, Kosipeli ʻa Mātiu, ʻoku ou fakaʻamu ke kiʻi tuku ia ka tau kiʻi sio ki he mahuʻinga ʻo e toko Tolu Tahaʻi ʻOtua. Koeʻuhi ko e faʻahinga fakamatala ko eni ʻo e tokāteline ko eni, pe ko e akonaki, foʻi lea tokāteline foki ko hono ʻuhinga pē hono ko e akonaki. Hono fakamatala ʻo e meʻa ko eni ʻoku taʻemahino maʻu pē ia hono fai ʻe he kau faifekau Uēsiliana. Pea ʻoku ou fakapapālangi pē au ki he kau faifekau. Pea ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoua muʻa te tau fai e ngaahi fakamatala taʻemahino ko eni. He ko e ongo fakalea mahuʻinga ʻe ua ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Pea ʻoku hā pē ia he himi ko ē ʻa e Uēsiliana. Ko e ʻuluaki pehē, ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻA ia ʻoku fakamamafaʻi ʻe he foʻi lea ko ia, ko e toko tolu, ko e taha pē, ʻa e kehekehe ʻa e toko tolu. ʻOku nau toko tolu, ka ʻoku taha pē, hangē pē ko hoku nima. Pea ko e kiʻi fakatātā pē ʻoku ou faʻa ngāueʻaki ko ē ke fakamatalaʻi ʻe he tamaiki, nau toko tolu, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ko e taha pē. Pea ko hono moʻoni foki ko e taimi ʻoku tau pehē ai toko, ngāueʻaki e foʻi lea ko e toko. Hangē pē kiate kitautolu ʻoku kehe, ʻoku ne hanga ʻe ia ia ʻo vaheʻi ʻaupito kinautolu ʻo ʻikai ke ʻasi mai ʻenau taʻemāvahevahe. He ko hono moʻoni ia, ko e toko tolu kehekehe. Ka ʻoku taʻemāvahevahe, ko e ʻOtua pē taha, ʻoku ʻikai ke ʻOtua ʻe tolu. Ko e foʻi fakalea ʻuluaki ia, ko e toko tolu, ko e taha pē, fakamamafaʻi ʻenau kehe. Ko e foʻi fakalea hono ua, ko e ʻOtua, ko e taha tolu. ʻA ia ʻoku fakamamafaʻi ai ʻa ʻenau taha. Ko e tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. Ko eni ʻoku fafanongo ko e taha toluʻi ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toluʻi ʻOtua. Ko e tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. ʻEi, ko e taha tolu. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo hono pukepuke ko ē ʻo e tokāteline ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Sai, ʻoku faʻa lau ʻe he tokolahi ko e misiteli e meʻa ni. Ka ko e, ʻoku ʻikai ke misiteli ʻenau toko tolu. Mahino ʻaupito mei he Tohi Tapu ʻenau toko tolu. Nau kehekehe pē, tau lave ki he ngaahi fakamoʻoni Tohi Tapu ki ai. Mahino ʻaupito ʻenau toko tolu kehekehe. Ko e misiteli ʻa ʻenau taha, he teʻeki ai ke tau sio tautolu he meʻa pē. Naʻe ʻai mai he tama Māmonga kia au, pehē ko e, hangē ko eni, ko au mo e tama ko ē mo au mau toko tolu, ʻoku ʻi ai ʻemau taumuʻa taha. ʻOku pehē tokua ko e faʻahinga taha ē ko eni tau. Ko e ʻuhinga ia. Talamai ʻe he Tohi Tapu ʻoku ʻikai ko e pehē, ko e toko tolu taumuʻa taha. Pe ko e toko tolu ngāue fakataha. Mole ke mamaʻo. Talamai ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻA ia ko ʻenau taha, ko e misiteli ia ʻoku ʻikai ke tau lava sio ki ai. Pea ʻoku ou tui te tau toki lava pē kitautolu ʻo mamata ki ai ʻi ʻitāniti. Tau ʻilo ko e meʻa ē. ʻA ia, ko e toko tolu ko e taha pē, fakamamafaʻi ʻenau kehekehe taʻemāvahevahe. Ko e tolu, ko e taha, ka ko e toko tolu. Tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. Nau kehekehe pē toko tolu. ʻA ia ko e foʻi meʻa eni ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu ʻe he tokolahi hono fakamatalaʻi. He ʻoku ilifia mahalo ʻoku ou tui ko e kau faifekau nau ilifia ʻi hono fakamatalaʻi ko ē ʻenau toko tolu naʻe pehē ʻoku tau ʻi he lotoʻā e Māmonga. Ka ʻoku ʻikai. Ko e Māmonga ia ʻave ʻetau fakamoʻoni Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ha fakamoʻoni Tohi Tapu ia ʻi he Tohi Tapu ki he toluʻi ʻOtua ko ē ʻa e Māmonga. Ka ʻoku nau ʻomai nautolu ʻo toʻo ʻetau fakamoʻoni ko ē ʻatautolu ki he toko tolu kehekehe. Ka ko e tahaʻi ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke tau ngāueʻaki. ʻIkai ke mahino kiate kitautolu ʻa e fakamatala ʻo ʻetau tokāteline ko eni. Nau kehekehe pē toko tolu. ʻA ia ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku nau taha pē. Nau uho taha, mo tau pehē ko ē, nau sino taha he ʻulu na, foʻi fakalea ʻe taha. sino taha e ʻulu na, ko e pehē ko ē ʻoku nau uho taha, ko e foʻi fakalea ko ē naʻe fai ko ē he kōsilio ʻoku ʻiloa ko e kōsilio ʻo Naisia, taʻu 325, ko e fakamatala ia ʻo e uho taha ʻa e Tamai mo e ʻAlo. ʻIkai ke na kehekehe. ʻA ia foki he ko e meʻa ko ē naʻe, ko e foʻi tui hala ko ē naʻe hake mai ki he siasi ʻaho ko ia ko e pehē, ko e ʻOtua kehe Tamai, ʻOtua kehe ʻAlo, ʻOtua kehe Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e ʻOtua kehekehe ʻe tolu, ʻa eni ʻoku tauhi ʻe he Māmonga ʻi he ʻaho ni. Pea naʻe hanga leva ʻe he siasi he ʻaho ko ia ʻo fokotuʻu ʻoku ʻikai. ʻOku nau uho taha, foʻi lea ko e homoousios. Ko hono ʻuhinga e same being, pe ko e same essence. ʻA ia ko hono ʻuhinga ē, ko e foʻi lea faka-Kalisi. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau uho taha, pe ʻoku nau sino taha he ʻulu na. Ko e ʻOtua taha pē, ka ʻoku nau toko tolu. Nau kehekehe pē. Pea ʻoku hanga ʻe he tokāteline ʻo fakalea pehē ni, ko e fakalea naʻe fai ʻe he lotu Kalafi ko ē ʻa Toketā Molitoni. Naʻa ne pehē, ko e Tamai, ʻoku ʻikai ko e ʻAlo ia. Ko e ʻAlo, ʻoku ʻikai ko e Laumālie ia. Ko e Laumālie, ʻoku ʻikai ko e Tamai ia. Koeʻuhi ke mahino ʻaupito ʻaupito ʻenau kehekehe. Nau kehekehe ʻa e toko tolu, ka ʻoku nau taha pē, ko e taha ʻi ʻOtua. ʻA ia ka ko e moʻoni. Neongo ʻoku kehe ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ko e ʻOtua ʻoku taha pē, taha ʻi ʻOtua pē ko e misiteli ʻenau taha. ʻA ia, pea te tau fakakaukau ki he Tohi Tapu, ē, pehē pē ʻe Sīsū, ko au mo e Tamai. Sio, toko ua ia, ma taha pē. ʻIkai ke ne pehē mai ʻoku ma taumuʻa taha pe ʻoku ma ngāue fakataha. Moʻoni kātoa pē meʻa ko ia ai. Te tau vakai ai, ko ʻenau ngāue, nau ngāue pē ki he meʻa taha. ʻOku hā ʻenau ngāue fakataha ʻi hotau fakamoʻui. ʻOku hā ʻenau ngāue fakataha ʻi he lava ke tau lotu ki he Tamai, ʻo fou ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ko ia ʻoku lava ai ke hapahapangofulu, tau lotu ki ai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke fakafehalaʻi e ngaahi meʻa ko e ngaahi fakataha taumuʻa taha. Ka ʻoku ʻikai ko e taha ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻenau taha. ʻOku nau taha pē. Uho taha pē. Ko e ʻOtua taha pē. ʻOku ʻikai ke pehē ke tolu e ʻOtua. Ē? ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Nau kehekehe, ka ʻoku ʻikai ko e tolu e ʻOtua, Māmonga e tafaʻaki ko ē. ʻA ia ko e ongo hakau ia ko ē ʻoku tonu ke tau hanga ʻo fakahaohao atu ai e kāpasa ko ē ʻetau fakamatala ʻo e tolu taha ʻi ʻOtua. Ko e hakau mei hē, ko e tolu ʻOtua ko ē ʻa e Māmonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni Tohi Tapu ia ki ai. Naʻa ʻomai nautolu ʻo toʻo ʻetau fakamoʻoni Tohi Tapu, ko e fakamoʻoni Tohi Tapu ia ʻetau toki he toko tolu kehekehe, taʻemavahevahe, ka ko e taha ʻi ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi hakau ia te tau ala tūkia ai, ko e tūkia ai e kau Māmonga ai, fai ko ē. Ko e hakau e tafaʻaki ko ē, ko e hakau ia ko ē ʻo e Jehovah Witness. ʻA ia ko e Jehovah Witness, nau tui nautolu taha pē ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻOtua Sīsū, ʻikai ke ʻOtua e Laumālie Māʻoniʻoni ia, tokua ko e ʻOtua ko Sihova pē, ʻoku ui ai nautolu ko e Jehovah Witness. ʻA ia ko e ongo hakau ē. Tau fakahaohao atu tautolu ʻi loto hē, tau pehē, ʻikai. ʻOku ʻikai ke taha, taha pē, pea ʻoku ʻikai ko e tolu ʻi ʻOtua. Ko e taha ʻi ʻOtua, ka ʻoku nau toko tolu. Pea te tau pehē leva ki hē, ʻoku nau toko tolu, ka ko e taha pē. ʻA ia ko e ongo hakau, ko ʻetau fakatonutonu e ongo hakau. Koeʻuhi kae fai lā hotau vaka fakalotu Kalafi ʻi he vahaʻa ʻo e ongo hakau ko ia, telia naʻe ʻiloange kuo hake hotau vaka ʻi he ongo tui hala ko ē. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi meʻa ko e ngaahi fōtunga ia ʻoku ʻasi fakamatala ʻa e kau faifekau ʻe niʻihi ʻo e ongo hakau ko eni. Tautefito ki he hakau ko ē, e fuʻu hakau ko ē ʻo e Jehovah Witness, ʻoku ʻi ai e faʻahinga meʻa ʻoku ou faʻa fanongo fakamatala ʻe he kau faifekau pē ko e fakahāʻanga, ko e ʻOtua pē taha, fakahāʻanga ʻe tolu. Manatuʻi ko e fakalea ko ē ʻoku ʻikai ko e fakalea ia ʻa e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai pehē mai ʻOtua ko e ʻOtua ko e taha ʻi ʻOtua fakahāʻanga ʻe tolu. Pe ko e fakahāʻanga ʻe tolu ka ko e taha ʻi ʻOtua. Nau talamai ʻoku nau toko tolu ka ko e taha ʻi ʻOtua. Taha ʻi ʻOtua ka ʻoku nau toko tolu. ʻOku ʻikai ko e fakahāʻanga ʻe tolu. ʻA ia ko e fakahāʻanga ʻe tolu, ko e faʻahinga tui hala naʻe ʻiloa ia he kuonga pē ko ē ʻo e senituli 4. ʻA ia kuonga pē ko ē naʻe hake mai e tui faka-ʻAliani. ʻA eni ʻoku tauhi ʻe he Māmonga, ko e tui faka-ʻAliani foki ʻoku tauhi ʻe he Māmonga, e fakakaukau ʻoku tolu e ʻOtua. Pea naʻe hanga ʻe he siasi ʻo fakatonutonu, ʻikai. Taha pē ʻOtua ia. Nau toko tolu, ka taha pē, ko e ʻOtua taha pē. Ka ko e tui faka-Sāpelieni ia ʻoku, ko e fuʻu hakau ia ʻoku hake ai e fakamatala. Pea ʻoku ou tui au ko e ngaahi fakamatala ko ē te mou fanongo ai he ʻaho ni he ngaahi falelotu, te nau hake kotoa he hakau e tui faka-Sāpeli. ʻA ia ko e hakau pē ia ʻo e Jehovah Witness. Ko e fakakaukau tokua ko e ʻOtua pē taha. Kae hangē ʻoku ʻi ai hano kote ʻe tolu tapu mo ia. ʻOku ou faʻa fakamatala e meʻa ni ka ʻoku ou ongoʻi pē mo au ʻeku maemaʻekina hano fakamatalaʻi pē ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ou fakakaukau Meʻa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ʻaʻapa ʻe he laumālie ʻo e kau faifekau, heʻenau hanga ʻo fakamatala e foʻi tui hala ko eni. ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku hangē tokua ko ha tangata mo hono kote ʻe tolu. Kote malanga, hangē ko e kote ʻe taha ko e Tamai, kote ko e ʻAlo, mo e kote ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e foʻi tokotaha pē. Hangē pē ko au, ko ʻeku kote, kote lanu pulū, kote ʻuliʻuli, mo ʻeku kote lanu kulei. Sio? ʻA ia, ko e fakakaukau tokua ia, naʻe toʻo pē hono kote Tamai ʻo tuku ʻi langi, tapu mo ia, kae ʻai e kote ʻo e ʻAlo pea hifo mai. ʻA ia ko ʻene hifo mai ʻana ko ē, ko e fehuʻi leva ia. Ko hai leva ia ʻoku ʻi hē, ʻi langi? Ko hai leva naʻe toe lotu ki ai ʻa Sīsū he ʻaho ʻene pekia? Ē? ʻA ia ʻoku fihia leva ai, ko e ʻuhinga foki kuo ʻosi tūkia e foʻi fakakaukau ia, he ʻoku ʻikai ke lava e foʻi fakakaukau ia ke ne tala mai ko e Tamai ʻoku ʻi hē. Naʻa ne fekau mai ʻe ia ʻa e ʻAlo. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu kehekehe, ka ʻoku nau taha pē, ko e ʻOtua pē taha. Sio? ʻA ia ko e fakakaukau foki tokua naʻe hifo mai pē ko e ʻAlo, pekia, pea ʻosi pea hāʻele hake, pea tautau atu hono kote ko e ʻAlo, kae toe hifo mai pē ko e Laumālie, fakahāʻanga ia ʻe taha, ʻe tolu. Pea ko e ʻeke leva, ko hai leva ʻoku ʻi hē? Tala mai leva ko Māmonga, manatuʻi ʻaho ko ē naʻe tolomaka ai ʻa Sitiveni. Naʻe mamata ʻa Sitiveni ki he Tamai mo e ʻAlo ʻoku ʻi hē. Tamai mo e ʻAlo ʻoku ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻA ia, fihia e foʻi fakamatala ia ko e fakahāʻanga ʻe tolu, ko e tui fakasāpeli ia, ko e tui faka-Jehovah Witness pē ia. ʻA e faʻahinga fakamatala ko ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke fakafaikehekeheʻi e toko tolu. Nau kehekehe pē nautolu. Ko e Tamai naʻe ʻafio pē ʻi langi, ka ne fekau mai e ʻAlo. Pea hāʻele mai e ʻAlo ʻo pekia, ʻo tala mai leva naʻe kātokātoa ʻiate ia, Kolose vahe 1, veesi 19, naʻe kātokātoa ʻiate ia ʻa e ʻOtua ʻo nofo taha ai, pea ne hanga ʻe ia ʻo fai fakalelei ʻo māmani mo e ʻOtua. He ko e foʻi fakamatala foki ko ē naʻe fai ko ē ʻi he senituli fā ko ē he konifelenisi Naisia, ko e pehē kapau ko e ʻOtua kehe ʻa Sīsū Kalaisi ia, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua naʻa tau angahala ki ai. ʻO fakakaukau foki, pehē ʻoku kehe ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua kehe ʻa Sīsū ia mei he ʻOtua ko e Tamai. Pea naʻe tuʻu leva e kiʻi talavou ai ko ʻAtanasio ʻo ne pehē, kapau ko e ʻOtua kehe ʻa Sīsū ia, ʻoku ʻikai ko e Tamai ia ko ē naʻa tau fai angahala ki ai. Tau fai hala e Tamai, ne tautea ia e tokotaha kehe. Koeʻuhi ko ʻetau angahala naʻe fai ia ki ai. Hangē ia, kapau te ke hanga ʻe koe ʻo ʻakahi au, pe ko e kovi ʻoku ke fai mai kiate au, pea ʻalu ʻo ʻakahi mai siʻi koe. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga mai siʻa koe ki he meʻa naʻa ke fai mai koe kiate au. Naʻa tau angahala kitautolu ki he Tamai, pea tāmateʻi e tama kehe. Sio, ko e fai hala ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane kaunga ʻana ki he meʻa naʻe fai. Ka ko hono ʻuhinga foki he ko e ʻOtua pē, taha pē ʻOtua. Nau toko tolu, ko e Tamai naʻa ne fekau mai e ʻAlo, hifo mai e ʻAlo ʻo pekia, ka ko e ʻOtua pē ia. Kātokātoa pē ʻOtua naʻe nofo sino ai. Pekia fua ʻetau ngaahi angahala pea ne tangi atu ki he Tamai ʻaʻana ʻe pekia ai, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, naʻa ke ʻiate au kaihaʻasi. Mahino ʻenau kehekehe ʻa e toko tolu, ka ko e taha ʻOtua pē ia. Taha pē, ko e ʻOtua pē naʻa tau fai angahala ki ai, ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo. Naʻe ʻi he ʻOtua ko e ʻAlo pē ia, he ko e naʻa ne fua ʻetau ngaahi angahala. ʻOsi, pekia, pea toetuʻu, hāʻele hake, pea naʻe lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku mamata ai ko ē ʻa Sitiveni ki he langi, ko e toko ua pē ʻoku ʻi ai. He ʻoku ʻi heni e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo nofo mo kitautolu. Nau toko tolu kehekehe, ka ko e taha ʻOtua pē. Ko e tolu ʻi ʻOtua, toko e tolu, pe ko e pēsona. Ko e fakaʻaongaʻi e pēsona, he hangē kiate au kiʻi mahino ange ki he niʻihi toko ua ia, e ngāueʻaki e pēsona. Pēsona e Tamai, pēsona e ʻAlo, pēsona e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻi heni e pēsona ko ē ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo. Pea naʻe lotu e pēsona ko ē ki he ʻOtua, ki he pēsona ʻo e ʻOtua ko e Tamai. He naʻe ʻi langi pē e pēsona. Ko e foʻi lea foki pēsona, foʻi lea faka-Latina ko e, foʻi lea faka-Tonga ko ē ki he toko. Toko tolu, ko e taha pē. Kae kehe, fihia maʻu pē, ʻoku hake maʻu pē ngaahi vaka fakalotu kalafi ko eni ʻo feinga ke fakamatalaʻi e Tolu Tahaʻi ʻOtua, kau faifekau tokolahi. Tapu mo kinautolu ʻi he tui fakasāpeli, pe ko e hakau ia ko ē ʻo e Jehovah Witness. ʻIkai ke nau lava ke fakapapauʻi mai kiate kitautolu, kehekehe pē toko tolu kae taʻemāvahevahe. Hangē pē ko hoku nima. Mahino pē ki he kau leka fakamatalaʻi e foʻi meʻa ki he. Kuo te ʻalu atu ʻo maha meʻa kehe. Ko ē, nau kehekehe pē fōtunga e foʻi tolu ko ē. Nau kehekehe pē. Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie, nau kehekehe pē. Tau pehē ko e Tamai ē, ʻAlo ē, ko e Laumālie, nau kehekehe pē. Ka ʻoku nau toko tolu, nima pē taha. He koeʻuhi ko kitautolu naʻe ngaohi kitautolu he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ko kitautolu pē te tau lava ʻo fakatātā mahino ʻaupito, ʻaupito. Ke tau ʻai tautolu ha toe meʻa mate ange ʻe māmani ko eni, ʻikai ke lava ʻe ia. He ko tautolu naʻe ngaohi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ke tau hanga ʻo fakamatala, ke tau fakahā ʻa e misiteli ko eni, tau fakamatala ki ai. Kae kehe, ko e ongo meʻa, ko e ongo hakau ia. ʻA e hakau ko ē ʻo e Māmonga, ʻa e toluʻi ʻOtua, mo e hakau ʻo e tahaʻi ʻOtua. Ko ʻetau vaka fakalotu-kalafī ʻe folau ʻi loto hē, ʻi he toko tolu, ko e tahaʻi ʻOtua. Pea ko e ngaahi fakamoʻoni fakatohitapu leva ē. ʻA ia ko e fakamoʻoni ko eni naʻa mau maʻu mei he faifekau Māmonga naʻa ma talanoa ki he meʻa ko eni. ʻOku ou ʻofa ʻaupito ki he kau Māmonga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ia te nau sio fakalelei ki heʻenau tui pea mo e Tohi Tapu. He ʻoku ʻikai ha fakamoʻoni Tohi Tapu ia ki he toluʻi ʻOtua. ʻOku nau ōmai nautolu ʻo ngāueʻaki ʻa e fakamoʻoni ko eni. ʻA ia ko e meʻa eni naʻe ʻomai ko ē he, ko e talanoa, ko e ʻuluaki talanoa mo e faifekau Māmonga, ko e ʻuluaki fehuʻi pē naʻa ne fai mai kiate au naʻa ne pehē mai, ʻoku fiha e ʻOtua? Pea u pehē taha pē ʻOtua. Pea ne talamai ʻoku tolu e ʻOtua. Pea u pehē ange, ko fē hoʻo fakamoʻoni Tohi Tapu? Pea ne ʻomai e foʻi veesi ko eni. Ko e foʻi veesi ko eni ʻoku tuʻu ʻi he paati motuʻa ko ē ʻa Uesi. Manatuʻi ko e pangikē ʻoku ngāueʻaki ʻe he tokolahi. ʻA ia ko e peseti ʻe 66 ʻo e kau Kalisitiane, kakai lotu ko ē ʻi Tonga, ʻoku nau ngāueʻaki e Tohi Tapu motuʻa ko ia. Fanongo ki he lau eni ko ē ʻa e pangikē ko ia. He ʻoku ʻi ai ʻa e toko tolu ʻi he langi ʻoku fakamoʻoni. Ko e Tamai, ko e Folofola, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku taha pē ʻa e toko tolu ni. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e taimi naʻa ne pehē mai ʻoku taha pē toko tolu, te u fuʻu fanongo he foʻi veesi. Pea u taʻofi e tama ʻo tala. Ko e veesi ko ena, ko e veesi ʻaʻaku. Ko e veesi naʻe meʻa ko ē ʻuhinga ko ē ki ai. He ʻoku talamai ko e toko tolu ʻi langi ʻoku fakamoʻoni. Ko e Tamai, ko e Folofola, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Folofola, ko e huafa ia ko ē ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI heʻene kei ʻi langi, talamai ʻe Sione kiate kitautolu, ʻe Sione vahe 1 veesi 1, kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e Folofola. Pea naʻe feangai mo e ʻOtua ʻa e Folofola, pea naʻe ʻOtua ʻa e Folofola. Sio, ʻOtua. ʻOtua ko e ʻAlo ia. ʻOtua ko e Folofola ia. Ko hono toko ua ia ʻo e toko tolu, tahaʻi ʻOtua. ʻA ia ʻoku talamai ʻe he tama ko e foʻi veesi ia. ʻOku ʻi ai e toko tolu ʻi langi fakamoʻoni, ko e Tamai, pea mo e Folofola, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku taha pē ʻa e toko tolu. Mo tala mo ke ko e foʻi veesi ena ʻaʻaku. He ko e meʻa ʻoku ou tala atu, ʻoku nau toko tolu, ka ko e taha ʻOtua. ʻOku ʻikai feinga ko ē ke fakamatalaʻi, ko ʻenau toko tolu, ko e toluʻi ʻOtua, ka ʻoku talamai ʻe he veesi ʻoku nau taha pē. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻoku taha ʻenau taumuʻa, ʻio moʻoni pē ia. Pea ʻoku ʻikai ke pehē mai ʻoku taha ʻenau ngāue, ʻio moʻoni pē mo ia. Ka ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he veesi, ʻoku taha pē ʻa e toko tolu. Foʻi veesi ko eni naʻa ku toki sio au ki ai. Ko e foʻi veesi ʻoku mahino ʻaupito naʻe toki tānaki kimui, mahalo pē ko e kuonga ʻo ʻAkositaine mo kinautolu, ka ʻoku mahino ʻaupito ʻene meʻa. Pea ko e liliu foʻou ko eni ʻoku mau fai, ko e hiki pē foʻi veesi ʻo footnote pē ai koeʻuhi he ʻoku mālie ʻene fakamatala, ʻene fakamatala e meʻa ko eni ʻoku tau tui ki ai. Ko e foʻi veesi mahino taha ē. ʻEne fakamatala e meʻa ʻoku tau ʻuhinga ki ai, ko e toko tolu, ko e taha pē. He ko e toko tolu fakamoʻoni ʻi he langi. Ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku taha pē, nau taha pē ʻa e toko tolu ko ia. Ko e veesi hono hoko, ko e veesi ko e papitaiso ko Sīsū, Mātiu vahe 3, veesi 16 mo e 17. Pea kuo papitaiso ʻa Sīsū, naʻe hake leva ia mei he vai, pea vakai kuo mavaeua e langi kiate ia, pea mamata ia ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku maliu hifo ʻo hangē ko e lupe ʻo tuʻu mai kiate ia. ʻIloange ko e leʻo mei langi naʻa ne pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻAlo eni ʻoku tuʻu ʻo papitaiso. Ko e kātokātoa ia ʻo e ʻOtua ʻo ʻai sino. ʻIkai ke ʻi ai ha sino ia ʻo e Tamai, ʻikai ke ʻi ai ha tapu mo ia, ʻikai ke ʻi ai ha sino ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Manatuʻi ʻoku talamai ʻe Sione vahe 4 kiate kitautolu, ko e ʻOtua ko e Laumālie. Ngata ʻi he ʻAlo, naʻe ʻai kakano ai ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia. Ko e toko ua ia ʻo e toko tolu tahaʻi ʻOtua. Pēsona hono ua ia ʻo e tolu tahaʻi ʻOtua, pea naʻe hifo mai ʻo ʻai kakano. ʻO tuʻu ia ʻi heni ʻo fai hono papitaiso. ʻOsi hono papitaiso, maliu hifo ki ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Sio, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sino, ko e fakakaukau foki ia ʻa e Māmonga ʻoku nau pehē ʻoku ʻi ai e sino kehe ʻo e Tamai, sino kehe ʻo e ʻAlo, sino kehe ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, tapu mo ia. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa pehē ʻi he Tohi Tapu. ʻIkai pē ke hā mai ʻa e ʻaho ko ē naʻe fetaulaki ai ʻa ʻIsileli pea mo e ʻOtua ko e Tamai ʻi Moʻunga Sainai, ʻEkisoto vahe 19. Naʻe ʻikai ke nau mamata kinautolu ki ha fōtunga. Nau fanongo pē ki he leʻo, nau sio pē ki he kohu mo e ʻao mo e mana mo e fakapoʻuli tuʻu, mo e fuʻu moʻunga naʻe ngalulululu, ʻa e fakailifia ʻo e ofi mai ʻa e ʻOtua ki heʻenau sino takafoʻotunga. Pea naʻe ʻuhinga pē ʻe he ʻOtua, pea naʻe folofola leva e ʻOtua kiate kinautolu, naʻe ʻikai ke mou mamata ki hoku fōtunga, heʻikai te mou ngaohi ha ʻīmisi ʻo ha meʻa ʻoʻoku, naʻe ʻikai ke mou sio moutolu ki ha meʻa he taimi naʻa tau fetaulaki, naʻa mou fanongo pē ki hoku leʻo. ʻA ia, ko e ʻOtua ko e Tamai ia. ʻOtua ko e ʻAlo eni ʻoku tuʻu ia ʻo fai ki ai hono papitaiso. Laumālie ʻoku hifo mai tatau ʻo e lupe. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sino ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni tapu mo ia. Ka ko e toko tolu ia. Ko e ʻuhinga foki ke tau ʻai e lea toko pe ko e pēsona, he koeʻuhi ko e ʻoku nau maʻu e nāunau ʻo e toko taha. Nāunau, ko e toko taha ʻoku ʻi ai hono ngaahi nāunau. Ko e pēsona, as a person, ē? Ko e ʻAlo ʻoku papitaiso, ko e Laumālie ʻoku maliu hifo ia, hangē ko e lupe ʻo tuʻu mai ʻiate ia. Tamai leva ʻoku folofola mei langi ʻo fakamahino e misiona mo e mahuʻinga ʻo Sīsū, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻofaʻanga ia, ko e lau ʻe taha e ngaahi himi ʻo pehē, ko e ʻoʻi ke u kumi atu ʻo fakahā e hala, koeʻuhi ke u maʻu ʻa e hōifuaʻanga. Ko e kakai ʻoku nau faʻa taʻefiemālie he faʻa hanga ʻo ngāueʻaki e himi ka ko eni. Pea te mou lau e Tohi Tapu, ngāueʻaki ʻe Paula e ngaahi himi. Ko e foʻi himi ʻe taha ʻia Filipai vahe 2, ʻene pehē ko ē ʻe Paula ko ē, ʻiate kimoutolu ʻa e anga pehē ni ʻa Kalaisi Sīsū ʻa ia, neongo ʻene tatau mo e ʻOtua naʻe ʻikai te ne haʻaki puke ki ai, ka naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, ʻo ne toʻo e anga ʻo e tamaioʻeiki, ʻo ne talangofua ʻo aʻu ki he mate, ko e mate ʻo e kolosi. Ko e foʻi himi ia naʻe ʻomai ʻe Paula. Pea ʻikai ngata ai, pea te mou sio ki he taimi ko ē ʻoku ne lea ai ko ē ʻi Ngāue vahe 17, ʻi he ʻunivēsiti ʻi ʻAtenisi, ʻAleopeiko. Naʻa ne toʻo mai ʻe ia e kau filōsefa Kalisi ʻo ne hanga ia ʻo leaʻaki kia nautolu pehē ʻe taha homou kau filōsefa, ko e hako kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke taʻofi kitautolu ki ha meʻa ʻe tokoni ke tau fakamatala ke mahino ʻa e ngaahi nāunau ʻo e ʻOtua ko eni ʻoku tau tui ki ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou faʻa ngāueʻaki ai ʻa e himi, ko e pē taimi ʻoku ou faʻa ʻomai ai mo e ngaahi fakamatala kehe, koeʻuhi ke tokoni ki hono fakamatala ʻo e ʻOtua. Kae kehe, ko hono papitaiso ʻo Sīsū ʻoku tau ʻilo ai ko e toko tolu kehekehe. Folofola mai e Tamai, ʻoku kei langi pē Tamai ia. Fekau mai ʻe he Tamai e ʻAlo, ko e Tamai naʻe ʻi langi pē. Hifo mai mo e Laumālie mei ai. Ka ko e ʻaho ni foki hangē ko ʻeku lau, meʻa ko ē naʻe sio ko ē kapau te tau tatala ʻaki e pulonga ʻo e langi, ka tau mamata ki he toko ua tapu mo kinaua. Ki he Tamai mo e ʻAlo ʻoku ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. He ʻoku ʻi heni e Laumālie ia. Talu e hifo mai e Laumālie ia ʻi he ʻaho Penitekosi pea ʻoku nofo ia mo kitautolu. Ko ia ko hotau tokoni ofi ia. Ko ia ʻoku ne ʻomai e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo silaʻi ʻaki hotau loto ke tau ʻilo e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ko e Laumālie ʻoku ne hanga ʻo tala kiate kitautolu ko hotau tofiʻa ʻi he langi. Ko e Laumālie ʻoku ne hanga ʻo ngaohi ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē ke tau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku nofo ia mo kitautolu ʻi heni. ʻA kitautolu ko ē ʻoku tui pīkitai ki he ʻOtua ko ē naʻa ne hanga ʻo fakatoetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia. Ko e foʻi veesi hono hoko, ko Mātiu vahe 28 veesi 19 ki he 20. Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia ʻoku ou fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, faʻa maʻu hala eni, naʻe kiʻi fakamatala pehē, taimi ko ē naʻe tapu mo ʻEne ʻAfio, naʻe ʻi ai e huafa ʻe tolu, hingoa nōpele ʻe tolu, e ʻUlukālala, Lavaka, mo e Ata. ʻA ia naʻe faʻa ngāueʻaki ʻe he niʻihi tokua ʻoku hangē pehē e Tamai. Ka ko e ʻuhinga ko e huafa ʻe tolu pē ia ki he toko taha. Ka ko eni ia, ko e toko tolu ia. Huafa pē taha. Toko tolu. ʻA ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni, huafa pē taha ʻo e toko tolu. Tamai, ʻa ia ʻoku pehē pē mou papitaiso ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e huafa ʻe tolu ʻo e toko taha. Ko e Tamai pē, ko e ʻOtua pē, ʻOtua ʻoku taha pē. Ka ʻoku nau toko tolu. Toko Tamai, toko ʻAlo, toko Laumālie Māʻoniʻoni. Mou fakaʻamu pē ke tokoni kimoutolu ʻaki e ngaahi potu folofola ko eni. Potu folofola hono hoko, ko 2 Kolinitō vahe 13 veesi 14, mahalo ʻoku mou maheni mo ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakatonutonu e kelesi ʻoku ou faʻa fakaʻosi ʻaki. Fanongo ki he kakai ʻo e kelesi ʻa e ʻEiki, no te to ʻoua naʻa hiki, ʻoua naʻa hili atu eni. Ko e kelesi ko e foʻi veesi folofola ē. ʻOku ou fakaʻamu ke u pole kiate kimoutolu kau faifekau mo e kau malanga. Mou ako maʻuloto ki he foʻi veesi, 2 Kolinitō vahe 13 veesi 14. Pehē, ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻA ia, ʻoku hā heni ʻenau kehekehe, kehekehe meʻaʻofa ʻoku nau foaki. Ko e Tamai, ko e matavai ia ʻo e meʻaʻofa, ko e ʻofa ʻa e Tamai, ko e matavai ia ʻoku haʻu mei ai e toenga e kelesi, ko e ʻaloʻofa pe ko e kelesi, ʻomai pe ko e kalāsia, ko e meʻa ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e founga ia ʻetau maʻu ʻa e ʻofa ʻa e Tamai. Ko e founga ko e kalāsia, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻomi maʻatautolu ʻia Kalaisi. Pea ko e feohi leva ʻa e Laumālie, ko e meʻa ʻoku tau aʻusia. Ko ʻetau aʻusia ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku tau ongoʻi ʻa e feohi ʻa e Laumālie, feohi mo e Laumālie. ʻOku hanga ʻe he Laumālie, ʻoku feohi e Laumālie mo kitautolu, ʻo ne hanga ʻe he Laumālie ʻo ngaohi kitautolu ke tau taau mo e feohiʻanga ko ē ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e folofola ʻa Sīsū ʻia Sione 14 veesi 23 ne pehē, kapau ʻoku ʻofa ha taha kiate au te ne tauhi ʻeku ngaahi fekau pea te ma omi mo e Tamai, pea te ma ngaohi homa nofoʻanga ʻiate ia. Veesi hono hoko, ko ʻEfesō vahe 1 veesi 3 ki he 14, ʻoku ou toʻo mai ʻeku konga ko eni. Ha taha ke fakamālōʻia pē ko e ʻOtua mo e Tamai ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene fili naʻe fai maʻana ʻe teʻeki ke tanupou ʻa māmani, ʻa e fili kitautolu ʻiate ia. ʻE tau ʻiate ia ʻoku tau maʻu ni huhuʻi, ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa. Pea ʻoku mou tui foki. Naʻe fai ʻiate ia hoʻomou silaʻi ʻaki ʻa e Laumālie naʻe talaʻofa, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e meʻa fakaʻamanaki ʻo hotau tofiʻa. ʻA ia, ʻoku mahino ʻaupito mei heni ʻe toko tolu, nau kehekehe pē. Tamai naʻa ne palani mo fili kitautolu kimuʻa he tanupou ʻo māmani. Ko e ʻAlo naʻa ne lavaʻi hotau huhuʻi ʻaki hono taʻataʻa, ʻoku fili kitautolu ʻi he ʻAlo. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē pē, ʻoku ou kau he fili ʻa e ʻOtua pe ʻikai? Ko e tali, sio ki he ʻAlo. Ko ia ʻoku talamai, teʻeki ai ha taha ʻe haʻu ki he ʻAlo ʻe fakasītuʻaʻi. Pea ko ia kotoa pē ʻe tui ki he ʻAlo, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Sio? Ko e ʻAlo leva ʻoku ne lavaʻi huhuʻi maʻatautolu. Laumālie, ʻomi leva e Laumālie ʻa e ʻofa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua he ʻAlo, ʻo ʻai ia ki hotau loto, ke tau ongoʻi ē, kuo tau e taʻataʻa, ʻo lave hotau laumālie ki he moʻui taʻengata. ʻOku ne silaʻi kitautolu, ke tau ʻilo pau kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kuo ohi kitautolu ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, ko e fale ʻalo kitautolu ʻa e ʻOtua. Fale ʻalo kitautolu ʻa e Tuʻi ʻo ʻitāniti. So, ko e fale ʻalo pē te nau lava ʻo hū atu ki he tuʻi, he tama tuʻi tapu mo ia, hengihengi ʻo kole ha kiʻi foʻi ʻakau ke nau folo, nau puke. Pe ko e kole ha kiʻi sēniti ke mai ke kumi ʻaki ha foʻi ʻakau ke fakaʻai ʻaki honau ngaahi mahaki. Tau lava tautolu, meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu fai ia ki hotau Tuʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke tau kau tautolu he fale tuʻi. Tau fakakau kitautolu ki he fale ʻo e Tuʻi ʻo ʻitāniti. Pea ʻoku lava ke te ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi ha taimi pē, ʻo kole ha kelesi mo ha meesi ke tokoni kitautolu ʻi hotau ngaahi vaivai, kuo silaʻi kitautolu ʻe he Laumālie. ʻEfesō vahe 2 veesi 18, ko e veesi fakaʻosi pē ia ʻoku ou ʻomai. Ko e meʻa ʻiate ia ʻoku tau maʻu fakatouʻosi ʻa e hokoʻanga ʻi he Laumālie pē taha ki he Tamai, meʻa ʻia Sīsū. ʻA ia ko Sīsū e founga tau ʻalu ai ki he Tamai. Ko e Laumālie, ko ia ʻoku ne tataki kitautolu atu ki he Tamai. Ko e Tamai, ʻa e taumuʻa ʻetau fononga. Ko ia, nau kehekehe pē, ka ʻoku nau ngāue fakataha pē ai, nau taha pē, nau ngāue fakataha pē ke ʻave kitautolu ki he Tamai. ʻIo, naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi, ʻoku ʻikai ke lava ha meʻa, ʻoku ʻikai fakamatala ki he foʻi moli, mo e foʻi moa, mo e laʻi lautolu, mo e hā fua, ʻoku ʻikai lava ha meʻa ia ke fakatātā totonu. Ko hotau sino pē, pea te ke fakakaukau ki ai. Ko e toko tolu nau kehekehe. Hangē pē ko e kehekehe ʻa e ʻū mēmipa hotau sino. Ka ko e foʻi sino pē taha. Sio, ko e ʻīmisi ia ʻo e toko tolu kehekehe, taʻemāvahevahe, ka ʻoku nau taha pē. He taʻemāvahevahe ngaahi kupu. Hotau nima, hotau mata, mo hotau ʻū fōtunga, ko e ʻū kupu kehekehe. Sio, ʻoku hā ʻenau kehekehe, ka ko e sino taha pē. ʻIkai ngata ka ko hotau ʻulu, tapu mo e, ʻoku fakalea maʻu pē ʻetau pehē ko e mata te ne fakafofongaʻi e Tamai, ko e ʻoku ne ʻafioʻi meʻa kotoa pē, ko e ihu, ko e laumālie, ko e mānava ʻa e ʻOtua, ʻoku mānava ʻaki, ko e ngutu, ko e folofola ʻoku tau lea ʻaki. Sio, ko e ʻū mēmipa kehekehe ʻe tolu, nau ʻi he foʻi ʻulu pē taha, nau sino taha kotoa pē ʻulu na. ʻA ia ʻoku kehekehe, nau kehekehe pē. Nau fatongia kehekehe pē. Naʻe fekau mai he Tamai e ʻAlo, pekia e ʻAlo, toetuʻu, hāʻele hake, lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Kae kehe, ko e meʻa ʻe taha ko ʻetau nofo mali. Ko ʻetau nofo mali, talamai ʻoku fakasino taha kitautolu mo hotau ngaahi mali. ʻA ia ko e misiteli ia, ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki he taha ko ia, he ko e taha, ʻoku ʻikai ko e taha fakasino, ko e taha laumālie. Te laumālie taha mo hoto mali. ʻA e tokotaha ko ē ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakatahaʻi. Talamai ko e ʻaho ʻoku tau mali ʻoku fakatahaʻi kitautolu. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakatahaʻi he ʻOtua ke ʻoua naʻa toe fakamāvae ʻe ha tangata. ʻIo. Ko e ʻOtua, ko e Hepelū vahe 1 veesi 3, ʻoku pehē ko e fakamatala e ʻAlo, ko e malama ia ʻo hono nāunau mo e tatau ʻaupito ʻene. ʻA ia ko e hangē ko e fakatātā e laʻā, ko e laʻā mo hono malama, mo hono māfana. Ko e māfana ko ʻetau aʻusia e laʻā, ko e hangē ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hono malama mai, ko e ʻAlo tofu pē ia, ko e malama ia e Tamai, ko e laʻā. Ko e Tamai ia ko e laʻā, ʻe angatonu hā ke fai hotau tataki. ʻEiki, ʻoku mau kole ke fakamahino muʻa kiate kimautolu e mahuʻinga ke tonu ʻemau tui, mo ʻemau fakamatala, mo e faifolau homau ngaahi vaka fakalotu Kalafi, mo e fakamatala e ʻAfiona, ko e toko tolu, ko e taha pē, ko e taha ʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. Ke fakalāngilangiʻi muʻa ho huafa he meʻa kotoa pē, pea ke tāpuakiʻi muʻa homau fonua, e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Tupou, pehē pē ki he Palēmia ʻo e fonua, mo e kau minisitā, ngaahi loto totonu, loto ʻapasia ke fai ʻaki ʻenau ngāue. Mo mautolu e kakai ʻo e fonua, ke ngaohi mautolu kakai faʻa lotu, ke mau hū kiate koe Tamai, ʻi he huafa ʻo e ʻAlo, fou he Laumālie, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi mo e fale ni ke fakafaingamālie ʻetau polokalama. Pea mau fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, efiafi pē ko e pongipongi, efiafi mo e pongipongi. Tānaki mai ki he fānau, mo e kiʻi makapuna, ʻe ko e fineʻeiki, ko e tangataʻeiki, lau e Tohi Tapu. Mou lotu, pea ke lau ha vahe ʻe fā e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Ke ʻosi tuʻo taha e Tohi Tapu he taʻu kotoa pē hoʻo lau, ke maheni mo hotau ʻOtua. Ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.